Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Чӑваш Ен студире Владимир Тимофеев. Акӑ ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Пӗлӳ илме ҫӗнӗ шкула пин-пин ҫамрӑкшӑн паян вӗренӳ ҫулӗ пуҫланать. Хӗрӳ вӑхӑт тепӗр икӗ эрне республикӑри хресченсем тыр-пула юлашки гектарсем ҫинчен выраҫҫӗ. Лав вырӑнтан тапраннӑ Етӗрнере нумай ачаллӑ ҫемьесене панӑ ҫӗр лаптӑкне йӗркене кӗртеҫҫӗ. Тӗп хулашӑн кӑна мар, Чӑваш Еншӗн пӗлтерӗшлӗ Шупашкарта ветеринари клиники хута кайрӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ кӑҫал вырсарникуна лекнипе Пӗлӳ кунне ҫӗршывра паян уявлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче республикӑри пӗлӳ учрежденийӗсенче 274 пин ытла ҫамрӑк парта хушшине ларӗ. Вӗсенчен 27 пин те ҫичҫӗрӗшӗ пӗрремӗш класа тата пӗрремӗш курса кайӗҫ. Чӑваш Енре ҫӗнӗ шкулсем те уҫӑлчӗҫ. Паян Шупашкарта 57 пин ытла ачашӑн ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑ ятпа шӑнкӑрав янӑрать. Пин те ҫӗр вӗренекен ҫӗнӗ ҫуртра пӗлӳ илӗ. Волжский виҫҫӗ микрорайонта пиллӗкмӗш гимназин корпусӗ уҫӑлать. Ӑна иртнӗ ҫул пуҫламӑшӗнче тума тытӑннӑ. Укҫа-тенке федераци, республика, хула хыснисенчен уйӑрнӑ. Ку шкулта ахаль вӗренӳ класӗсемсӗр пуҫне мастерскойсем, лабораторисем пур. Ачасем мӗнпе кӑсӑкланнине кура тӗрлӗ енлӗ аталанма майсем туса панӑ. Физкультура корпусӗ уйрӑм. Унта бассейн та пур. Пиллӗкмӗш гимназин ҫӗнӗ корпусӗнче сусӑр ачасем вӗренӗвне йӗркелессине те шута илнӗ. Сывлӑх енчен хавшакраххисемшӗн нимӗнле чӑрмав та пулмӗ. Тӗп хулари юсаса ҫӗнетнӗ 61-мӗш шкулта ачасене йышӑнчӗ. Мӗнпур ӗҫе тума республика хыснинчен 44 миллион, хула хыснинчен 43 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак ҫурта 56 ҫул каялла хӑпартнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче кунта каҫхи шкул пулнӑ. Халӗ ӑна тӗпрен ҫӗнетнӗ. Чӳречесене, алӑксене, коммуникаци тытӑмне улӑштарнӑ, урай сарнӑ, стенасене сӑрланӑ. Унсӑр пуҫне ҫурт тӑррине юсанӑ, шкул картишне те тирпей-илем кӗртнӗ. Ачасем валли спорт лаптӑкӗ йӗркеленӗ. Иккӗмӗш корпуса уҫни 61-мӗш шкулта вӗренекенсен пӗр пайне пӗрремӗш сменӑра пӗлӳ илме май парӗ. Паянтан пуҫласа вара саккӑр тата вунпӗрмӗш классем ҫак ҫӗнӗ корпусра вӗренме тытӑнӗҫ. Эпир уншӑн питӗ хавас. Эпир кӑна мар, ашшӗ-амӑшӗ те. Мӗншӗн тесен ҫӗнӗ корпус питӗ хитре. Хитре кӑна мар, унта шкул материалӗсем те питӗ хатӗрленӗ. Кабинетсенче пӗтӗм условисем пур. Апат ҫимелли те пур столовӑй. Етӗрнере те ҫӗнӗ шкул уҫӑлчӗ кӑҫал. Капмар та илемлӗ виҫӗ хутлӑ ҫурта вӗренӗве аталантармалли патшалӑх программи пулӑшнипе хӑпартнӑ. Мӗнпур ӗҫе тума 169 миллион ытла тенкӗ тӑккаланӑ. Ҫӗнӗ шкул йӑлтах хальхи саманапа килӗшсе тӑрать. Пӳлӗмсем ҫутӑ та пысӑк. Компьютер класӗ, спорт залӗ, интерактивлӑ доска пӗтӗмпех ачасем валли. Ҫутӑ, илемлӗ, хитре шкулта пурте пӗрремӗш сменӑра вӗренетпӗр. Лайӑх пулать ашшӗ-амӑшсене те, ачасене те. Кӑҫал кунта парта хушшине 325 ача ларчӗ, вунултӑ учителе ӗҫе илнӗ. Йӗпреҫ районӗнче вара кӑҫал 2591 ача шкула каять. Вӗсенчен 263-шӗ пӗрремӗш класа. Районти пур шкулта та пӗр сменӑпа вӗренеҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче районта 25 вӗрентӳ учрежденийӗ ӗҫлеме пуҫлать. Вӑл шутран вунвиҫӗ шкул, тӑхӑр ача сачӗ, виҫӗ хушма пӗлӳ паракан вӗрентӳ учрежденийӗ. Вӗрентӳ тытӑмӗнче ҫӗнӗлӗхсем те пулса иртеҫҫӗ. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗ тӗлне Ирҫе Ҫармӑс шкулӗпе ача садне пӗрлештерчӗҫ. Тата шкула шкул Паркне ҫӗнӗ автобуссемпе те тивӗҫтерчӗҫ. Вӑл пӗрремӗш номерлӗ вӑтам шкулпа Ирҫе Ҫармӑс шкулӗсем илчӗҫ ҫӗнӗ автобуссене тивӗҫрӗҫ. Ку пӗтӗмпе 4 миллион укҫа уйӑрчӗҫ ҫакна йӗркелеме. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче шкула каякан ачасен шучӗ ҫулран-ҫул ӳссе пынине палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Алексей Енейкин, Виктор Степанов, Семен Антонов. Вӗренӳ ҫулӗ пуҫланни нумайлӑха асра юлакан пулӑмсенчен пӗри. Унпа ҫыхӑннӑ ӑшӑ туйӑмсем чылай вӑхӑт иртсен те ҫухалмаҫҫӗ. Акӑ мӗнле аса илчӗҫ шкулти самантсене республикӑри хӑш-пӗр паллӑ ҫынсем. Шкула кайнӑ сентябрӗн пӗрремӗшӗнче мар, маларах. Малтан эпир кайнӑ парта йышӑнма. Пире лартатчӗҫ арҫын ача, хӗр ача. А сентябрӗн пӗрремӗшӗнче вара эпир шкула кайнӑ. Вӑл питӗ савӑнӑҫлӑ кун пулнӑ пирӗн. Анне пире тапочкисем, сандалисем илсе парайман. Малтан икӗ смена пулса, малтан аслӑ пичче каятчӗ. Эпӗ ун шкулӗнче ун сандалине тӑхӑнаттӑмччӗ те шкула кӗреттӗмччӗ. Шӑп та лӑп 45 ҫул каялла пулнӑ вӑл. Эпӗ пӗрремӗш класа кайни халь те куҫ умӗнче. Мана аппа Шупашкартан тем пысӑкӑш чечек ҫыххи ятарласа илсе килсе панӑччӗ. Ҫав чечек ҫыххине йӑтса эпӗ савӑнӑҫлӑ пӗрремӗш класа мӑнаҫлӑн утнине халь те астӑвап. Паллах, шкула ачасене юратнӑран эпӗ профессине те ҫавӑнпа ҫыхӑнтарнӑччӗ. Пуҫламӑш класс ачисене вӗрентекен учитель профессине суйласа илсе 1986 ҫула аса илетӗп. Мӗншӗн тесессӗн 86 ҫулта эпӗ пӗрремӗш хутчен Шупашкара килсе Герман Степанович Лебедев лицейӗнче вӗренме тытӑннӑ. 86 ҫулта иккӗмӗш класа килтӗм эпӗ ун чухне. Эп хула мӗннине эпир ачапча чухне хулана курма ҫӳреттӗмӗр. Кунта эпӗ халӗ хулара вӗренме пуҫлани маншӑн вӑл ҫав тери пысӑк телейччӗ. Эпӗ ӑсатма каяттӑмччӗ аслӑ пиччесене шкула Сашӑна, Юрӑна, Сергее. Хамӑн та каяс килетчӗ, парта хушшине кӗрсе ларас килетчӗ. Ольга Ивановна манӑн пӗрремӗш учитель, эпӗ ӑна пырса каланӑ. Ольга Ивановна, мана мӗн ваха эсир шкула илместӗр, эпӗ вообще вулама пӗлеп, ҫырма пӗлеп тенӗ. Вара вӑл мана аннепе аттепе калаҫса илнӗ ӗнтӗ. Мана тӗрӗслесе пӑхрӗ, ҫыртӑм, вуларӑм. Вара мана илчӗ пӗрремӗш класа пӗр ҫул иртерех. Эпӗ ултӑ ҫулта кайнӑ шкула пӗрремӗш класа. Тата каласа хӑварас килет, енчен те эпӗ шкула кайман пулнӑ пулсассӑн ҫав вӑхӑтра 1989 ҫулта эпӗ Мускава театр институтне те ҫав ушкӑнпа вӗренме каяймастӑмччӗ, мӗншӗн тесен вунӑ ҫулта пӗрре кӑна илеҫҫӗ театр институтне. Урам тӑрӑх утап, мана кураҫҫӗ ҫынсем. Ну, ялта пурте пӗр-пӗрне паллаҫ-ҫке-ха. Ай, Аркадий, мӗнле хитре кӗпе тӑхӑннӑ эс теҫҫӗ. Эп пуҫа каҫӑртап та, куман простой кӗпе мар, лавсан кӗпе те путап урам тӑрӑх. Ҫав мана ҫак таранччен те асра юлнӑ япала. И шкулта тата шкула ҫитсессӗн учительсем, вӗсем пирӗншӗн ҫам пек интеллигентсем пулнӑ-ҫке-ха, кӗреҫҫӗ, пирӗнпе калаҫаҫҫӗ. Ҫак уяв чӑн малтан ачалӑха аса илтерет. Мӗншӗн тесен чи пуян пӗлӳ илнӗ самант вӑл, вӑхӑт ачалӑхра, вӑтам шкулта вӗренни. Вырма хӑҫан вӗҫленме пултарать тата кӗрхисене акасси мӗнле пырать ҫак ыйтусене правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин Ҫӗрпӳ тата Красноармейски районӗсенче пулнӑ май уҫӑмлатрӗҫ. Иван Моторин премьер-министр малтанах «Авангард» Цивильский бекон предприятин уй-хирӗнчи ӗҫ-хӗлпе паллашрӗ. Кунта хӗрсе вырма пырать. Хуҫалӑхра 3 пин те 400 гектар ҫинче тӗш-тырӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акса ӳстернӗ. Хуҫалӑх ертӳҫи пӗлтернӗ тӑрӑх, халӗ уй-хирте харӑсах сакӑр комбайн ӗҫлет. Вӗсем пӗрре хутласах 70 метр чухлӗ уй-хире тирпейлеҫҫӗ. Комбайнсем эртелпе выраҫҫӗ. Ҫакӑ механизаторсене ӑмӑртса тата тухӑҫлӑрах ӗҫлеме хӗтӗртет. Вырмана хуҫалӑхра утӑ уйӑхӗн вӗҫӗнче тухнӑ. Кӗрхи культурӑсене тирпейлесе пӗтернӗ, халӗ ҫурхисем ҫине куҫнӑ. Урпа, сӑмахран, тепӗр 200 гектар ҫинче юлнӑ. Ку вӑл пӗр кунлӑх ӗҫ. Тракторист-машинистсем иртен пуҫласа каҫченех тӑрӑшаҫҫӗ. Халӗ ҫурхи тулӑна выратпӑр. Тепӗр пин гектар юлчӗ вӑл пирӗн. Вӑтамран 41 центнер гектартан тухса пырать. Кӗрхи тулӑ 45 ытларах. Эпир уборка пӗтнӗ ҫӗре 44-45 центнер пулать пуль тесе шутлатпӑр. Кун пек ӗнтӗ тӑсӑлса каять тесе шутламан. Пӗрремӗш сентябрь валли пӗтерес тесе шутланччӗ, но чипер ҫанталӑк пулсан эпир тӑватӑ-пилӗк кунта пӗтермелле. Комбайнерсен ретӗнче пиллӗкмӗш ҫул Юлия Ефремова тӑрӑшать. Ҫак ӗҫе ӑна ашшӗ мӗн пӗчӗкрен хӑнӑхтарнӑ. Хӗр унпа пӗрле ӗҫлет. Хальлӗхе пулӑшаканӗ пулса. Пултаруллӑскер техника енӗпе кӑна мар, выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессинче те хастар. Ял хуҫалӑх академинче зоотехни уйрӑмне пӗтернӗскер нумай шутласа тӑмасӑр яла таврӑннӑ. Вырма вӗҫленсен те хӗр пушӑ лармасть. Алӑксем тӑвакан предприятире тӑрӑшать. 11-мӗш класс хыҫҫӑн права трактор ҫине илнӗ. Чӗртме, мӗн тума, ирхине хатӗрлеме комбайна вӗҫ вӗрентрӗ, кӑтартрӗ. Халь уже йывӑр мар, ҫӑмӑл, хӑнӑхрӑм. Хӑв ҫӳреме пултаратна? Хам та ҫӳреп, аха. Вӑл апат ҫинӗ вӑхӑтра эп ҫӳреп. Выран та ӗнтӗ. Выра паха, пуҫтараппӑр. Правительство пуҫлӑхӗ кӗраки мӗнле пынипе те кӑсӑкланчӗ. Воддорстрой предприятире, сӑмахран, 1200 гектар ҫӗр хатӗрленӗ. Вӗсенчен ҫуррине яхӑн акнӑ та ӗнтӗ. Ака-суха ытти хуҫалӑхра та хӗрӳ пырать. Республикипе 410 пин тонна тыр-пул пухса кӗртнӗ. Планпа вара 640 пин тонна ҫапса илмелле. Ҫанталӑк типӗ тӑрсан аграрисем вырмана тепӗр икӗ эрнерен вӗҫлес тӗллевлӗ. Тӗш-тырӑ акасси пирки, кӗрхи культурӑсем акасси пирки калас пулсан, планласа хӑварнӑ 105 пин гектар ҫинче акса хӑварма, паянхи кун 25 пин гектар ҫинче акнӑ. Кунта тоже каласа хӑварас килет, кӗрхи культурӑсем начар хӗл каҫнине пула нумай хуҫалӑхсен куҫса пыракан вӑрлӑх пулманнине кура паянхи кун пирӗн вӑрлӑх 26 пин тонна кирлӗ пулсан ҫурри кӑна хатӗрлесе ҫитернӗ-ха. Ҫавӑнпа кӗске вӑхӑтра вӑрлӑхне хатӗрлесе ҫитерсе тепӗр 80 пин гектара яхӑн кӗрхи культура акса ӗлкӗрме тӑрӑшмалла. Кӗрхисене авӑн уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗ тӗлне акса пӗтермелле. Вӑрлӑх ҫителӗксӗр пулнӑран ҫӗнӗ тырӑпа усӑ курӗҫ. Халӗ ӑна кондицие ҫитерессипе тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов. Етӗрне тӑрӑхӗнче нумай ачаллӑ ҫемьесене ӑпӑр-тапӑрпа тулса ларнӑ ҫӗр лаптӑкӗсем валеҫни пирки хамӑрӑн кӑларӑмсенчен нумай пулмасть каласа кӑтартнӑччӗ. Ҫынсем ҫакӑнпа килӗшменнипе прокуратурӑна та ҫитнӗ. Халӗ кӑткӑс ыйту тинех вырӑнтан тапраннӑ Елена Дмитриева каласа кӑтартать. Ҫак кадрсене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ уйӑх каялла ӳкернӗ. Нумай ача амӑшӗ Наталья Якимова федераци программипе уйӑрса панӑ ҫӗр лаптӑкне кӑтартать. Кунта пахча ҫимӗҫ усрамалли юхӑннӑ ҫурт ларать, ҫум курӑк кашлать, йӗри-тавра вара ҫӳп-ҫап. Наталья Якимовапа пӗрле тата тепӗр ҫичӗ ҫемьене кивӗ ферма пулнӑ вырӑнта ҫӗр лекнӗ. Паллах, вӗсем ҫак лаптӑксене йышӑнма килӗшмен. Район администрацийӗнче ҫемьесене урӑх вырӑнта ҫӗр пама шантарнӑ. Етӗрнери кӑткӑс лару-тӑрупа юстиципе пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерствинчи специалистсем вырӑна ҫитсе паллашрӗҫ. Халӗ кунта ӗҫ вӗрет. Ӑпӑр-тапӑрпа тулнӑ лаптӑка тирпейлеҫҫӗ, ҫул тума хатӗрленеҫҫӗ. Кунти ҫӗре йышӑнман ҫемьесен йышӗнче Петровсем те. Ҫакнашкал парнепе пурте кӑмӑлсӑр пултӑмӑр, каласа парать виҫӗ ача амӑшӗ Светлана. Халӗ Петровсене хула ҫывӑхӗнчи уйра вунӑ сотӑй уйӑрса панӑ. Документсене ҫитес вӑхӑтра хатӗрлесе ҫитереҫҫӗ. Петровсем Етӗрнере пӗр пӳлӗмлӗ хваттерте пиллӗкӗн пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ ҫурт ҫавӑрса унта куҫассине чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Хӑш-пӗр ҫемьесем ҫӗр лаптӑкӗпе усӑ курма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Иван Сергеев ачисене ҫурт-йӗр хӑпартма пулӑшать. Сергеевсем хӑйсемех ҫӗнӗ лаптӑка йӗркене кӗртнӗ, ҫурт никӗсне хывнӑ. Сӗмсӗртерехчӗ, мӗнле калас, ытлашши, ытлашши мӗнле калас, ҫуннӑ хыҫҫӑн юлнӑ юпасам, хӑма сарай юлашкисемччӗ. Вӑрахӑн-вӑрахӑн пуҫтарса юсарӑмӑр та халь пире малтан такамсем килӗшмеҫҫӗ, такамсем отказываться тунӑ. Халь завидовать тума пуҫларӗҫ пирӗн, йӗркене кӗре пуҫларӗ. Ку халь площадкине юсамашкӑн уже олтӑ КАМАЗ кӗрсе кайрӗ машин, песокпа ҫӗр. Халь уже чечек ларта пуҫламӑш, хамӑрӑн та килсе ҫӳрет, килӗшет вырӑнӗ. Сергеевсем кунта пысӑках мар ҫурт лартма, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерме, сад ӗрчетме палӑртаҫҫӗ. Иван Николаевич ҫӗнӗ пахчара хурлӑханпа чие ҫырли тӗмӗсем лартнӑ та ӗнтӗ. Кунта вырӑнӗ те питӗ лайӑх теҫҫӗ етӗрнесем. Ҫывӑхра вӑрман, садикпе шкул та инҫе мар. Патшалӑх пулӑшӑвне Лотовсен ҫемйи те тивӗҫнӗ. Черете вӗсем кӗҫӗн хӗрӗ ҫуралсан тӑнӑ. Ку участока эпир тӑватӑ ҫул кӗтрӗмӗр. Питӗ савӑнтӑмӑр халь ҫав участока илсен. Ҫӗрӗ питӗ лайӑх. Коммуникацисем пока ҫук. Эпир шутлапӑр, пахча ҫимӗҫ лартма шутлапӑр. Пирӗн ывӑл ҫитӗнет, вот уна валли эпир ҫурт лартма шутлатпӑр. Юстици тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Наталья Тимофеева Етӗрнере лару-тӑрупа кӑсӑклансах тӑма шантарчӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене тивӗҫлӗ пулӑшу памалла терӗ. Хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал 80 ытла ҫемьене тӳлевсӗр ҫӗрпе тивӗҫтернӗ. Тата тепӗр вунпиллӗкӗшӗ черетре тӑраҫҫӗ. Халӗ ҫемьесем валли уйӑрнӑ вырӑна ҫутӑ, газ, шыв ҫитермелле, ҫул тумалла, вара тин кунта пурӑнма пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Никита Углев. Наци библиотекинче уҫӑлакан пӗлӳ эрни мӗнпе кӑсӑклӑ? Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Ҫавӑн пекех Шупашкарта хута кайнӑ ветеринари клиникине ҫитсе курӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. Фотограф Студио. Новая интерьерная фотостудия города Чебоксары на Ярославской, 39. Приглашает на семейные и детские фотосессии по специальным ценам. Пополните ваш семейный архив красивыми и теплыми фотографиями. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф Студио. Мы сохраним вашу семейную историю. С 4 по 8 сентября в Чебоксарах. Выставка-продажа «Росмех» только в сентябре. Мутон от 6 тысяч, норка от 36 тысяч рублей. ДК тракторостроителей. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Честным быть выгодно. Запишитесь на лечение в Алан Клиник, и вашу консультацию у врача оплатит клиника. Люди доверяют свое здоровье Алан Клиник. Это я вам как врач говорю. Требуются монолитчики в Нижний Новгород и в Москву. Вахта 20 дней. Заработная плата высокая, своевременная. Телефон 8 937 379 02 90. Лови момент! Не пропусти большую распродажу в Чебоксарах. Только до конца сентября. Скидка на все, абсолютно все ветровки 20% на ярмарке Ермак. Проспект Максима Горького, 49. К нам скорее приходите. Мы построим Волга-Сити. Волга-Сити – чудный дом. Счастье мы поселим в нем. Исполни мечту всей семьи. Чудесные виды, автономное отопление, парк Амазония, близость набережной, развитая инфраструктура. В жилом комплексе «Волга-Сити» на улице Афанасьева. Звоните 277 558. В магазине «Дансер» вы найдете одежду, обувь и аксессуары для всех видов танцев и гимнастики. Профессиональные балетки, джазовки, обувь для бальных танцев, рейтинговая одежда, тренировочные костюмы. Также прокат детских карнавальных костюмов для фотосессий и утренников. Торговый центр «Шубашкар», второй этаж. Телефон 8 967 474 41 93. Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Республикӑри наци библиотекинче паянтан пӗлӳ эрни пуҫланать. Кӑҫал вулакансем валли еплерех программа хатӗрлени пирки пире маркетинг тата инновацисен пайӗн пуҫлӑхӗ Надежда Егорова тӗплӗнрех каласа кӑтартрӗ. Надежда Тимофеевна, наци библиотекинче пӗлӳ эрни ирттересси йӑлана кӗрсе пырать. Миҫемӗш ҫул тата еплерех тӗллевпе ирттеретӗр ҫакнашкал ӗҫ-пуҫа? Паллах, наци библиотеки пирӗн 148 ҫул хӑйӗн пурнӑҫӗнче пурӑнать тейӗпӗр. Кашни ҫулах ҫак кунсене эпир паллӑ тӑватпӑр. Библиотека мӗн пур-ха библиотекӑра кӗнекесем, кӗнеке пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ. Паллах ӗнтӗ ҫак кӗнекесем вӑл шкул ачисем валли, студентсем валли, пур вӗренекенсем валли те ҫакӑнта упранаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче асилтересшӗн. Кӗнеке пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ. Манса ан кайӑр информаципе усӑ курма тесе. Авӑн уйӑхӗ шкул ачисемшӗн хӗрӳ тапхӑр. Уроксемсӗр пуҫне чылайӑшӗн хушма занятисем те пуҫланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та еплерех ирттеретӗр ҫакнашкал тӗлпулусене? Ачасем пирӗн пата та хӑйсен хушма пултарулӑхне анлӑлатма ҫӳреҫҫӗ. Пирӗн кунта шахматпа интереслекенсем пуҫтарӑнаҫҫӗ, театральный студи те ӗҫлет, робототехника кружокӗ те йӗркелетпӗр эпир. Ҫак пӗлӳ кунӗсене эпир шкулсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Программа та пирӗн ҫавӑн пек хатӗрленнӗ. Вӗсем 45 минутшер иртеҫҫӗ. Ҫак урок хушшинче ачасем килсе пирӗн программӑна хутшӑнма пултараҫҫӗ. Хутшӑнас кӑмӑллисем кирек хӑш вӑхӑтра та килме пултараҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн иккӗмӗшӗнчен ҫиччӗмӗшчен вот тӑххӑрпа сакӑр сехет каҫченех килме пултараҫҫӗ. Хӑш вӑхӑт вӗсене кӑмӑла каять, ҫав вӑхӑтра эпир кӗтсе илме хатӗр. Ҫавӑнпа ӗнтӗ хамӑр телефона кӑтартрӑмӑр. Маркетинг пайӗн телефонне 62 38 12 пирӗн пата шӑнкӑравласа малтанах эпир ҫак заявкӑсене пуҫтаратпӑр, мӗншӗн тесен отделсем те, пайсем те хатӗр пулмалла. Миҫе ача килет, мӗнле класс килет, ҫавӑнтан та килет вӗт-ха мӗн каласа парасси, мӗнле кӗнекесем кӑтартасси, мӗн ҫинчен калаҫасси. Кӑҫалхи программӑна мӗн кӑсӑкли кӗртрӗр? Чи кӑсӑкли, кам халиччен библиотекӑна ҫырӑнман, вӗсем пирӗн викторинӑна Телейлӗ билет ятлӑ викторинӑна хутшӑнса вулав билечӗ илме пултараҫҫӗ укҫасӑрах. Ҫавӑнпа та ҫак билетпа ҫулталӑк хушшинче библиотекӑпа усӑ курма май пур. Ытти организацинче пекех ӗнтӗ парӑмҫӑсем пур. Кам вӑхӑтра кӗнекесене килсе паман библиотекӑна, авӑн уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче шӑматкун ҫак кӗнекесене штрафсемсӗрех килсе пама пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та питӗ чӗнетпӗр. Тархасшӑн тӗрӗслесе пӑхӑр, наци библиотеки кӗнекисем выртмаҫҫӗ-и сирӗн, тӑмаҫҫӗ-и полкӑсем ҫинче. Вот шӑматкун вуннӑпа ҫиччӗччен вӗсене тархасшӑн илсе килсе парӑр. Выльӑх тухтӑрсен професси уявӗ пулчӗ. Ӑна питомниксемпе станцисенче, пулӑ хуҫалӑхӗсенче, зоопарксенче ӗҫлекенсем, выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетекенсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Шупашкарта уяв тӗлне ҫӗнӗ ветеринари клиники уҫӑлчӗ. Сакӑрвунӑ ҫынран тӑракан ӗҫ ушкӑнӗ савӑнӑҫне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗпе пайларӗ. Хӗрлӗ хӑйӑва касакансен йышӗнче республикӑн тӗп патшалӑх ветеринари инспекторӗ Сергей Скворцов пулчӗ. Вӑл ҫӗнӗ клиника тӗп хулашӑн кӑна мар, пӗтӗм Чӑваш Еншӗн пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Унччен ветеринарсем Константин Иванов урамӗнчи пӗр хутлӑ ҫуртра вырнаҫнӑ пулнӑ. Ял хуҫалӑх академийӗн ҫуртне ҫак службӑна Юстици министерствин хушӑвӗпе 2013 ҫулта панӑ. Анчах та юсав пӗлтӗр кӑна пуҫланнӑ. Ҫулталӑкра унӑн сӑн-сӑпачӗ пач улшӑннӑ. Ҫак ҫӗнӗ ҫуртра клиентсене йышӑнма тата хамӑра ӗҫлеме питӗ меллӗ тесе шутлатпӑр. Эпир малтан Константин Иван урамӗнче пӗр этажлӑ ҫуртра йывӑҫ ҫуртӗнче пулнӑ. Унта пирӗн вырӑнӗ хӗсӗк пулнӑ, кабинетсем те сахал пулнӑ. Халь пирӗн ку зданинчен те Йытӑ кушаксене пӑхмалли процедура, рентгенпе хирурги, УЗИ кабинечӗсем тата лаборатори пӳлӗмӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавна та каласа хӑварасшӑн, Шупашкар хули районӗсенче, пӗтӗм районсенче те пирӗн ветеринар участокӗсем пур. Клиника уҫӑлнӑ кун клиентсем те пулчӗҫ. Ҫӗнӗлӗхсене Марго кушак тата унӑн хуҫи Елена Плетнева чӑн малтан туйса илчӗҫ. Кунта йытӑ кушак пӑхмалли пӳлӗмсем, хирургипе рентгенологи, УЗИ кабинечӗпе лаборатори пур. Леонид Иванов ветеринари тухтӑрӗнче вунвиҫҫӗмӗш ҫул тӑрӑшать. Халӗ йывӑр чирлӗ чӗрчуна та пулӑшма пултаратпӑр, тет вӑл. Чи малтанхи клиникран ӗнтӗ лайӑхрах условисем нумай кунта условисем. Тӑк кунта ӗнтӗ ӗҫлес, ӗҫлес те ӗҫлес патӗнче. А так кӑмӑллӑ ӗҫлеме кӑмӑллӑ. Сирӗн мӗнле йывӑрлӑхсем тӗл пулаҫҫӗ? Йывӑрлӑхсем ӗнтӗ пӗтӗм ӗҫре те пур хӑйӗн майлӑ йывӑрлӑх пур ӗнтӗ. Пиматра кунта йывӑрлӑхсем ытларах тӑнпа пӗлетпӗр, пурнӑҫлама пурнӑҫлаймастпӑр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ну, ҫитеймест, ну, оборудовани ҫитейменнипе ҫав йывӑрлӑх именно пире парать. Хулан кашни районӗнче тенӗ пекех ветеринари службисем тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем килти чӗрчун сывлӑхне тимлесе тӑраҫҫӗ, вакцинаци тӑваҫҫӗ. Кайӑк-кӗшӗк грипӗ, Африка мурӗ тата уртаракан чир ан пултӑр тесе сыхӑ тӑраҫҫӗ. Клиника сменӑра 55 60 йышӑну тӑвать. Ҫулталӑкне ку кӑтарту 22 пинпе танлашать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов. Малалла ҫанталӑк пирки тата реклама ун хыҫҫӑн Вести интервью пӑхма сӗнетпӗр. Студии хӑни чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Тургай. Эпӗ вара сыв пулашатӑп эфирта тӗл пуличчен.